Ministru Turizmu, Komérsiu no Indústria, hamutuk ho UN Women, realiza preliminár asesmentu programa Feto nia Papél iha área turizmu. Workshop ne'e hala'o iha salaun Sentru Konvensaun Dili, CCD, Mascarenhas, Dili, kuarta-feira, loron 24 fulan Agostu tinan ne'e. Vise-Ministra Turizmu, Komérsiu Indústria, Inácia Teixeira hateten, iha aprezentasaun loron dahuluk ba preliminár asesmentu, bazeia ba relatóriu UN Women, katak feto barak servisu iha área turizmu, maibé hasoru dezafiu oioin. Nune'e presiza treinamentu ba feto sira hodi transmite sira-nia karreira, la'ós iha área operasaun de'it, maibé mós lidera pozisaun área turizmu iha futuru. Liuhusi relatóriu ne'e identifika lakuna ne'ebé feto enfrenta iha área turizmu. Preliminár asesmentu. Preliminár asesmentu ne'e bazeia ba relatóriu ne'ebé maka UN aprezenta, UN Women aprezenta, katak iha área turizmu feto barak servisu, maibé sira hasoru dezafiu neen, hasoru tebe iha ne'ebá. Entaun husi dezafiu neen ne'e, husi Ministériu Turizmu, Komérsiu Indústria, ho kooperasaun ho Organizasaun Mundiál ba Turizmu nian, hili ida kategoria ida be lima ho neen ne'e, para atu halo kapasitasaun, oinsá para ajuda feto sira ho treinamentu para sira bele transforma sira-nia karreira ne'e, la'ós iha área operasaun de'it, maibé bele mós lidera pozisaun balu ida ne'ebé iha área turizmu iha futuru nian. Entretantu, Hospitality and Tourism Training Consultant Lisa Gordon David mós dehan, UN Women foku liu ba treinamentu ba feto sira ne'ebé mak envolve iha indústria turizmu, liuliu sira ne'ebé negósiu natoon, atu fornese ba sira jestaun orsamentu ospitalidade. Ami-nian foku ba iha treinamentu nian, liuliu oinsá atu bele fó treinamentu ba feto sira ne'ebé maka envolve iha indústria turizmu, no mós sira ne'ebé maka iha negósiu natoon, liuliu atu fornese ba sira treinamentu sira hanesan jestaun ba orsamentu, jestaun ba ospitalidade sira, oinsá sira bele iha treinamentu sira ne'ebé maka oinsá atu maneja ospitalidade sira-ne'e, i nune'e mós liuliu oinsá mós sira-nia abilidade ba jestaun ne'e. Entaun, Organizasaun Mundiál Turizmu, ONU nian sei servisu di'ak liután ho mós ministériu, oinsá atu bele eleva kapasidade sira ba feto sira. Totál orsamentu ba asesmentu ne'e kuaze 1050. Reportajen Celestina Falo, Aguida de Jesus, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.